Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Ramadan syahrul maghfirah wal haya minallah. Ramadan bulan keampunan dan bulan malu besar dengan Allah. Malu besar. Brat that tanyoe beumalée ngon Allah. Ya. Brat that tanyoe harus beumalée ngon Allah. Jadi Ramadan bulan keampunan. Maka sigohlom tamong Ramadan, tabiasakan laju cara mendapat keampunan. Ya, upaya-upaya mendapat keampunan. Sehingga begitu tamong Ramadan, ya, benar-benar kita sebagai hamba yang layak mendapat keampunan. Ka tapersiapkan diri. Ya, beutôi-beutôi bulan agung. Maka geukheun bulan Ramadan, bulan keampunan, dan bulan yang sangat harus lebih kuat rasa malu kepada Allah. Ya, geukheun lé Nabi, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'in at-tawwabun." Semua manusia keturunan Adam berdosa, berdosa. Dan sebaik-baik yang berdosa adalah orang yang bertobat. Maka bahasa tobat tabudayakan. Ya, apalagi di Ramadan. Istighfar. Leupah that le model istighfar. Kalimah taubat sangat banyak bahasa taubat nyang geupeurunoe lé Nabi, geupeurunoe lé Tuhan, bahkan geupeurunoe oleh para wali-waliullah bandum. Kalimah taubat, bagaimana tanyoe mengakui diri sebagai hamba yang bersalah. Peue makna taubat? Orang yang mengakui diri hamba bersalah, sebagai orang yang jelek, orang yang kotor, "Inni kuntu minaz zalim." Itulah makna taubat. Lôn kuto, Tuhan. Lôn jelek, oh Tuhan. Lôn brok, oh Tuhan. Ya, makanya kadangkala ketika dijiwai mengalir air mata, teumo, pakon teumo? Karena memang tabayangkan cukup kuto, cukup banyak masalah, cukup le bermasalah. Makanya nyoe keuh persiapan untuk menghadapi bulan Ramadan, bulan taubat. Biasakan kalimah taubat. Taduek, tadong, tajak, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Bahkan geupeugah, yang paling lagak tasuarakan dalam sujud. Ketika kita berada dalam sujud, walaupun tidak sedang salat. Cit hana seumayang, tapi na seumayang, Allahu Akbar. Lantong teukubi. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Meu-100 goe. Ha? Hai 100, meu-10 goe. Ma pakon hai ma. Bah jibi idong baju hana peue-peue. Yang penting, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Cocok, sesuai menghadapi Ramadan itu disuarakan. Jelang salat subuh, ha, ka lheueh seumayang sunat taubat, ka lheueh seumayang sunat tahajud, ka lheueh seumayang sunat hajat, ka lheueh dumpeue seumayang, cok sujud, tiga kong jeuet sujud. Tabaca lam sujud nyan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz." Neucuba meu-100 goe. Ayah neukalon hari itu, bagaimana hasilnya perjalanan hari yang diawali jelang salat subuh dengan la ilaha illa anta 100 goe. Hai kuduek, hai kutuju lôn, teubiet utak-utak boh keutôh tantang. Hana peue tambi duduek. Ya, tambi duduek, hana peue sujud, jeuet cit. Cuma nyang leubeh mamèh lam sujud, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ya, tasesuaikan dengan kondisi. Kenapa? Kheun Nabi, "As-salawatul khamsu wal jum'atu ilal jumu'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna." Bahwa antara salat dengan salat, seumayang Isya ngon seumayang Maghrib, antara Isya ngon suboh, ya ikheun, antara suboh ngon leuhô, ya. Terus, wal jumu'ah ilal jumu'ah, meunan cit seumayang Jumat ngon seumayang Jumat. Barota kali seumayang Jumat. Teungoh seumayang Jumat lom, antara Jumat ngon Jumat. Wa Ramadan ila Ramadan. Ramadan thon lalu ngon Ramadan thon nyoe. Mukaffiratun ma bainahunna. Pemutihan di antara keduanya. Pemutihan. Ha, makon le that dosa, óh lheueh Ramadan baroe meurangkeum le. Itamong Ramadan nyoe putéh lom keumbali. Putéh lom keumbali. Makanya geuyue meudoa, "Ya Allah, neupeutrok kamoe bak buleuen Ramadan." Ya, neupeutrok kamoe bak buleuen Ramadan. Karena lagak that pemutihan. Pemutihan Jumatan, Jumat yang lalu, Jumat besok, itu pemutihan. Pemutihan antar salat juga pemutihan. Ya, meunan geukheun. Jadi keampunan Tuhan sangat besar, sangat rayeuk. Wa yajibu 'alal 'abdi an ya'taqida annahu la dzamba yakhiffu fi mizanil maghfirah in tabal 'abdu. Wajéb tanyoe sidroe hamba merasakan, menjiwai hana lé dosa setiap ka tapeugét tobat, setiap ka tapeugét ibadah tobat, geuyue jiwai. Ha, walaupun le dosa banyak macam ini tu, tapi geuyue berbaik sangka. Kiban berbaik sangka, tanyoe ka meuteumé pemutihan dari Allah, keampunan, keampunan dari Allah. Ara'aitum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yaumin khamsan, ma taqulu dzalika yabqa min darnihi? Qalu, ayabqa min darnihi? Qalu, bal la, la yabqa min darnihi syai'an. Nabi geutanyong bak sahabat, "Bagaimana pendapat kalian kalau di depan rumahmu ada sungai dan setiap hari lima kali mandi, apakah masih ada kotoran yang tersisa?" Qalu, "La, ya, hana lé. Habéh, ya Rasulullah." Maka geukheun lé Nabi, "Fadzalika mislu salatil khamsi." Meunan kheueh perumpamaan salat limong boh watée apabila dilakukan lé hamba lagée ureuëng manoe dikeue rumoh na krong. Limong goe manoe, limong goe tamanoe, tiep uroe limong goe. Ma pane lom na dosa, pane lom na dosa. Habéh bandum dosa. Meunan lagak. Ya, makanya ureuëng chik lôn, ya, tidak berlebihan. Ya, peue nyang tapersiapkan diri bersih-bersih dari dosa untuk menjemput kedatangan Ramadan. Beuna jiwa. Beutôi nyang ka tuha-tuha, ka toe-toe maté, ha, beutôi-teuga. Maté si ka toe that, ka batuk-batuk, ni ka batat nyan. Ha, laju, "Ya Allah, pemutihan, ya Allah, ya Allah, pemutihan." Hana cara, ya Allah. Lôn meurumpok ngon droen, meunyoe hana neupeuamphon, ya Allah, hana cara, ya Allah. Han keumah, ya Allah. Ya, neupeuamphon, neupeuamphon, ya Allah. Maka kadang-kadang han tép ngon bahasa Arab, cit ngon bahasa tanyoe tatawök Tuhan. Oh Tuhan, neupeuamphon lôn. Oh Tuhan, neupeuamphon lôn. Ya, oh Tuhan, neupeuamphon lôn. Nah, tatawök Tuhan. Panggil Tuhan. Ya, bék neukalon dosa lôn, ya Allah. Hana le dosa lôn bila dibanding dengan keampunan droen, keampunan droen. Maka le ureuëng saleh-saleh, ya, membahasakan tentang keampunan, "Oh Tuhan, ibadat lôn han dipeuék derajat droen. Tidak naik derajatmu, oh Tuhan, karena ibadat saya. Sebaliknya, maksiat saya tidak jatuh pangkatmu, Tuhan. Lôn taat, hana ék deurajat Droeneuh, Tuhan. Lôn maksiat, hana teuma rhot deurajat Droeneuh, Tuhan. Karenanya lôn meulakée bak Droeneuh, teurimong, oh Tuhan, ibadat nyang hana diék deurajat Droeneuh. Dan neupeuamphon, oh Tuhan, maksiat nyang hana jatuh deurajat Droeneuh. Ya. Seandai jih neuazeueb lôn, oh Tuhan, sah, jatah, oh Tuhan. Tetapi Droeneuh Tuhan mantong na ureuëng laén nyang na, ureuëng laén nyang jeuet neuazeueb, dan lôn hana zat laén teumpat meulakée keuampunan keucuali Droeneuh. Hana teumpat meulakée keuampunan keucuali Droeneuh. Makanya, ureuëng chik lôn, nyoe keuh bahasa-bahasa tobat, "Rabbana tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Lhée boh nyan beudôh cukup lagak. Peue lhée boh? La ilaha illa anta. Kemudian, Rabbana zalamna anfusana, Rabbana tub alaina. Ya, lhée boh. Maka taterus sehingga meurumpok ngon Ramadan beutôi-beutôi tanyoe hamba nyang geupersiapkan lé Allah sebagai hamba nyang jatah meuteumé keuagungan Ramadan, meuteumé lagak Ramadan. Nah, nyoe ka hék dah, ka maté ka. Hana lagak-lagak. Ramadan meurumpok, Ramadan diberangkat. Anyot tabi, anyot tabi. Hana perubahan. Hana perubahan. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, Ramadan nyang akan datang nyoe leubeh gét daripada Ramadan nyang ka talalui. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.